Bon nochi, bon nochi. Mi nomber ta Dahariana Everts y welcome back na Chasing Health. Nos podcast Chasing Health ta focus riba cuido y servicio aki na Aruba. Tur luna nos ta dedica riba diferente temanan. E luna aki nos tabata tin echt un variacion cu boso por a volg durante luna di october. Awe nos tin guestnan hopi special. Nos tin organisacion Favi hunto cu nos. Nos tin cu nos Ghislaine Rosa de Cuba cu nos. Bon nochi. Bon nochi. Y tambe nos tin un cliente activo di Favi tambe cu ta Nati. Mi ta kere hopi hende conoce Nati tambe. Bon nochi, Nati. Bon nochi, con ta bay? Si. Mi ta bay laga eigenlijk Ghislaine conta un tiki di organisacion, introduci bo mes y eigenlijk bo funcion na Favi. Ok, bon nochi. Bon nochi tur e personanan cu ta sigui nos. Favi eigenlijk manera cu comunidad sa caba ta e fundacion pa personanan cu limitacion. Hopi biaha nan ta pensa ku e persona mester ta kompletamente siego pa e por yega na Favi, pero esei no ta bèrdat. Nos grupo di mas grandi ku ta bishita Favi ta e persona ku tin un limitashon di bista. Hopi biaha e limitashon di bista ta wòrdu konsiderá ora ku bo bista ta 30% òf ménos, pero ku un bril. Por ehèmpel, si bo ta usando un bril, anto ku bo bril bo bista ta 30% òf ménos, lo bo por bira un kliente pa Favi. Pasobra esei ta nifiká ku eigenlijk e bril no lo yuda bo mas pa hasi bo bista mas ku 30% òf pa yega e 100% ku nos ta kustumbrá kuné. Pero tambe si bo kampo di bista ta sera, te ora ei e bira ménos ku 10 grado, tambe lo bo por bira kliente di Favi. Y Giselle, bo ta traha como trahador social eigenlijk. Cuanto tempo bo tin ta eherciendo e trabou aki tambe, Inano? Actualmente 6 luna, 6 aña, sorry, 6 aña y 5 luna. Mi ta bezig na Favi como trahador social. Guiando e clientenan, sosteniendo e clientenan, pa asina nan tambe por nifica algo den e comunidad y pa nan tambe por crece cu nan limitacion. Y kiko eigenlijk a duna bo e, ban bisa, e amor of kiko a, ban bisa, a guia bo den e ruta eigenlijk pa bay traha na un organisacion asina bunita manera Favi? Wel, esey ta un ruta basta largo. Eigenlijk mi mes a hasi mi opleiding na Kòrsou. Mi a hasi sociale pedagogische hulpverlening. Ku bo ta richt bo mes hopi mas na coordiná gruponan grandi di cliente of clientenan individual. Traha plannan, workshop, trainingnan, etc. Anto ora ku e tempo e vacatura a sali, mi a tuma e challenge di bin bek Aruba, anto ehercé e trabou. Locual ku semper ta importante pa mi den e trabou social, ta e parti di yuda e persona ku tin un limitacion saca lo mas miho for di dje. So, al final, nos tur tin un limitacion. Pero hopi biaha, nos ta warda pa otro hende bisa nos ki nos limitacion ta, anto esey lo sigui lo stroba nos pa nos por sigui desaroya. Mi ta kere tambe e trabou ku bo ta hasi echt hopi hende sa kaba di bo ku e den e field aki. Anto Favi ta un organisashon ku e ta konosí kaba. Mi ta kere hopi hende ta wak e aktividatnan sosial ku boso ta hasi, pero si nos wak bon kuantu hende ta aktual miembro eigenlijk na Favi, kuantu nan ta aktivo i di ki edat eigenlijk e ta varia ku boso tin aktualmente? E edat ta varia eigenlijk di 0 te ora ku e persona no por funshoná i hasi su bishita mas na Favi. Nos tin e klientenan ku ta aktivo i nos tin e klientenan ku ta durmiente. Esei kier men ku aktualmente nos tin 470 kliente registrá na Favi ku a yega i tabata tin e balentia di yega na Favi pa asina Favi por brind'é un òf otro servisionan. Importante ta ku e kliente aktivo ta esun ku ta haya dia den dia afó guia di Favi òf sosten òf ta bin partisipá na e aktividatnan semanal. Anto e klientenan durmiente ta ku nan tin eigenlijk un problema di bista, pero na e momento aki nan no ta sinti ku nan tin e nesesidat pa ayudo òf nan no tin un hulpvraag spesífiko. un nesesidat spesífiko ku nan lo mester ayudo pa ku FAVI. Nos tin e grupo di muchanan tambe ku ta kore di sero te 18 aña, ku ta wòrdu guiá dor di nos AOB'ersnan. Nos tin dos dosente ambulante den kas ku ta bai guia nan na skol, ta guia e dosente, ta duna advis i ta guia tambe e asistènt si e mucha mester òf no. I adaptá materialnan pa nan por por sigui funshoná manera kualkier mucha den nan Den nan day to skol. day. Ok, great. I aktualmente dor ku nos tin un, ban bisa, kliente aktivo ku nos, nos kier tende eigenlijk di Nati tambe. Bo sa, Nati, kon bo eksperensia tabata ta ku e limitashon di e vishon i tambe kiko a, ban bisa, duna bo e forsa pa por lanta un dia i bisa bo sa mi ta bai FAVI? Ok, ami eigenlijk a nace ciego, nan a opera na des baby, anto di chikito mi ta cliente di Favi, di cu mi tin tino mi ta acorda fey eerste klas caba ni mi a haya guia di Favi, semper mi ta un cliente cu a keda activo, mi pero mi ta das ya mi ta ta wak, e bista cuminsa bay poco poco, mi tin glaucoma, dus mi a nace cu glaucoma, esey ta presion di wowo. Anto mi bista keda bai normal ku gota ke asina, des pero awo na grandi mi a mane e bista bai ful. Mi tin mane un dos pa tres aña ku ta bai ful. Anto awo des mi ta ya awo ta e momento ku mi ta na kas des bon probecha no ta na kas sera henter dia i mi ta tin mester ayuda des mi a aserka i mi ta bai mas frekuentemente Favi. Antes si ta un kos ku bo ta ban bisa bai di djaluna pa djabièrnè bo ta bo lo ta na Favi? Nos ta e aktividatnan ta djamars, djamars nos hasi gym. Djaranson tin un grupo ku ta hasi Thai ples, kual mi a hasi esei kaba, anto nos tin un grupo chikitu ku tambe ta hasi gym riba nos mes, ku mi ta partisipá den esei i djaweps nos tin obra di man. I kiko eigenlijk ban bisa aparte di bo kier a ban bisa activa bo mes, kiko ta un cosnan cu abo lo por recomenda na otro hendenan cu por ta no tin durf of no ta wak ban bisa e importancia pa bini? Con abo lo motiva nan? Ya, mi ta kere e prome cu tu cuminsa acepta. Dus si bo bisa ta bayendo atras of bo a perde completo, acepta. Dus einan ta e punto mas importante, so si bo no aseptá, tur kos lo keda e meun kaminda, lo bo no logra bai un kaminda. So, bo aseptá i drenta des komuniká ku hende Favi i lo bo wak ku bo no ta bo so. Dus tin mas hende ku tin por ta e mesun problema òf diferente otro problema, pero tur ta enserá di bista, dus lo bo haya hende pa komuniká ku, pa papia ku bo, dus lo bo ta sosial, aktivo i nos por hasi mas kos huntu. Bo sa Nati, un kos ku bo a menshoná ku aseptá ta asina importante, mene bo a bisa den bo eksperiencia, bo a nase kuné asina, dus bo sa, bo konosé e proseso aki ful bo bida, pero mi ta kere e persona ku por ta lo a haña e limitashon aki na un edat mas grandi, pa nan ta sumamente duru pa por aseptá ku esaki te i pa nan por, bo sa, pa ta motivá eigenlijk pa sali fo'i kas pa. Eigenlijk, ya, mi tambe na principio ora e bista ta bayendo so mi por a wak, nunca mi por a wak full bon, pero si toch mi ta por a ta independiente, mi por haci mi mesun cona. Anto ora yega e momento cu e bista bay hopi atras, e ta bira un momento frustrante, dus di depende di bo mes haci tur cos, depende riba hende ta hopi fastioso, pero e aceptacion ta mas importante, dus a tarda mi tambe un tiki pa acepta, pero ata mi, aunke mi ta kere e ta mi a come over e. E daya ta hopi importante, paso mane Naftali ta bisa e palabra aceptacion, ta hopi importante, pero aceptacion ta no ta djis algo djawe pa mañan. Aceptacion ta un un palabra, pero e tin un nificacion asina grandi. Tin diferente parti di aceptacion y depende kiko e situacion di e persona ta con e proceso di aceptacion lo cana. No tin un manual ta bisa cu una bes bo tin un problema di bista of por ta ciego, bin Favi anto ba nos lo bay guia bo den bo aceptacion. Nos lo guia bo si den bo aceptacion a base di bo situacion, pero tambe factornan cu ta hunga un rol cu lo yuda bo pa e aceptacion bay mas lihe of lo stroba bo cu e aceptacion ta tranca. I manera Naftali ta bisa, Aseptashon ta hopi importante i den e kaso di Naftali e ta un proseso ku e sa ku e tin problema di bista. Nos tin hopi klientenan den e situashon ei, nan sa ku tin problema di bista, pero tanten ku ainda e bista ta tei, nan ta bezig konstantemente ku aseptashon pasobra nan no por aseptá algu ku ainda tei. Anto esei hopi biaha ta stroba nan di Lokual ku nos ta opservá di por sigui eifó. I hopi biaha e ta yamber pa bisa ora ku e bista bai kompleto, e proseso ei ta bula e drèmpel i e ta yuda nan mas lihé pa nan por ripará i bai wak mas leu kiko tur abilidatnan nan tin ku nan bista i sin nan bista. Mi ta kere algun hende ta bisa e ora nan ta bai siña di depende riba e otro sensonan ku nan por hasi uso di dje. Pero manera ku kisi bisa ta gewoon nan ta ora e bista bai full e ora ei nan ta bai depende riba dje. Pero un kos ku mi ta haña ta importante ku bo a menshona tokante di acceptance e ta E ta un proseso, right? E ta un kos ku ta dura hopi tempu, pero tambe nos tin ku wak e parti emoshonal ku ta konektá vooral ku den luna di òktober a selebrá e dia di Mental Health Day i kon bo sa hopi bia lastimamente pa bisa pero hende ta neglisha e parti emoshonal di otro, nan ta mene ai ta gewoon stress òf nan no ta nan no kier tende pasobra e ta mustra mene un hassle, pero un hende e por ta kualkier tipo di limitashon Bo tin un nivo di stress y no ta zomaar bo por gewoon kick af, mi no ta bay deal cune y lubida, ta un cos cu ta bo tin cu traha riba dje y vooral cu den Favi tambe mi sa como trahador social esey ta un tarea hopi grandi cu bosan ta carga pa por duna support eigenlijk pa e comunidad aki. Sí, sigur cu sí, paso ami semper ta bisa e clientenan y tur hende rond cu Al final bo ta keda un persona. Anto hopi di nos ta observa ku hopi kliente tin e tendensia di awoki ku e bista a bai òf e bista a a wòrdu limitá ta straf nan mes den e sentido ku nan ta bira e héroe awo ku dor ku nan no tin bista nan no mag di hasi kosnan robes of nan kier bai hasi kona ku tin biaha ku bista mes nunka nan no yegi purba hasi, anto ta trese frustrashonnan ku nan ta mare hopi biaha na pa via di e bista, pa via di mi limitashon. Pero e realidat ta nos mes ku tin bista, nos tin nos abilidatnan i nos tin nos partinan menos fuerte ku nos lo mester ayuda pa sigui fortalesé. Anto hopi bia nos ta observa ora e persona ku tin e limitashon òf e bista bai kompleto e ta bira e ami ta bisa nan nan kier ta e héroe ku e momento ei nan kier bai hasi tur tur kos ku ta hopi bon pero nos mester ta konsiente tambe ku den bida nos no por hasi tur kos nos Tin kosnan ku nos mester e èkstra ayudo. Tin kosnan ku tin biaha nos no lo por hasi, ku nos lo mester pidi un otro hende hasi pa nan. Anto un di e faktornan hopi importante ta e parti di ora ku nos tin nos bista mes, nos ta pidi ayudo aki, ayudo aya, ayudo aki, ayudo aya. Anto un di e puntonan hopi fuerte ta nos ta pèrdè nos bista i awo tin dificultad pa pidi ayudo. Ayudo ta bira un palabra, ta kere Nati mes ta experiencia esey, e ta bira algo molest. Si, pa bo ta sinti mane cu ya bo ta molestia hende atrobe, pero ya tin caso bo mester. Yes. Y si nos bay bek ora nos tin nos bista, Tin kosnan nos tin ku pidi ayudo. Mi ta kere da aya mes den bo bida personal, ami mes den mi bida personal. Tin konan ku bo no por akapará kompleto, bo tin ku pidi ayudo, pero serka nan e ta bira un otro, e ta un otro eksperensia ku e ayudo ta bira ku Manera Nati ta mencioná, mi no kier molestia e persona. Dus e parti di asumí ta bin hopi dilanti. Mi no ta ni puntr'é, paso Kisas kiko e hasi, mi ke molestia, asina nos no sa kiko e kontesto lo ta, komo bo pidi. Yes. No, mi ta kere si ta algu ègt. Bo sa importante ku bo menshoná ku ya anos bo a bisa ku por ta den nos day to day life nos no ta pens'el dos tres bia nos ta puntr'el pero nèt ora ta un kos ku bo sa ku bo ta bai dependé por ta riba e fabor i por si ta ègt bo bisa ku mi tin ku yega na un workshop òf kualke ku bo ta mene ok si mi no tin e si di e persona aki mi ta gewoon pegá pa awe ta forma di bisa. Pero si nos wak na tur e servisionan, algun kaba eigenlijk Nati a menshoná, pero kiko ta tur eigenlijk e servisionan ku Favi ta duna? Pasobra mi sa ku boso tin basta aña kaba aktivo i boso ta purba di branch out i duna hopi variedat di kosnan. Kis por konta nos un tiki djesaki? Sigur ku si. Favi ta un manera nos ta bisa nos ta un tim chikito. Pero nos tin boluntarionan ku ta yuda nos, danki. Esei ta hopi importante. Awoki mes aktualmente nos ta den e proseso pa kuminsá buska boluntarionan tambe, pasobra eigenlik esei ta lokual ku ta nos èkstra mannan pa nos por duna mas na nos kliente. Ta hopi importante tambe ku te awoki Favi ta kompletamente grátis. Ta desviá un tiki, pero e ta importante pa bisa tambe ku Favi no ta obligatorio. E no ta un lugá ku hende grandi so ta bin. Nos tin gruponan di mucha yòn manera Naftalinan. Nos tin e muchanan chikito. Pero e ta importante tambe ku Favi ta brinda diferente servisionan a base di nesesidat di e persona individual tambe. Hopi bia nos ta wak riba Facebook, anto nos ta wak e leuk, e parti leuk ku ta pasa ku nos tur eigenlijk ta partisipá den dje. Pasobra en bèrdat por tin un grupo di 30 kliente den aktividat, pero nos komo trahador ku ta traha di serka ku e kliente nos tambe mester ta erbij. So tin sierto opservashonnan ku ta hopi importante pa ku e desaroyo di e kliente individual tambe. Anto, pero, manera Naftali a splika kaba, Favi tin su aktividatnan semanal ku ta gem riba djamars di nuebe pa djesun, djaranson tin taiplès i djaweps tin Favidu. Favi ta hasi, Favi ta baila, tin hungamento di dominó, tin kontakto soshal, tin hersengymnastiek, tin obranan di man, kisas tin un persona ta bin duna informashon, si tin temanan òf Festehonan manera dia di mama, dia di tata, dia di garoti, dia di limitashon, dia di deragai, nos ta hasi algo ku e klientenan ta selebrá konhuntamente. Pero banda di esei tambe Favi tin su revalidatieterapie ku ta hasi e chekeo di bista práktiko. Pasobra dòkter ta diagnostiká, e ta bisa bo kiko bo tin i den ki fase bo ta. I hopi bia e dòkter mes ta rekomendá nan Bai Favi pa Favi por sigui yuda bo. Ora e persona yega, nan ta bin ku e pensamentu ku Favi lo por yuda nan ku e bista. Anto e ora nos tarea ta pa ta eerlijk ku nan i bisa nan eigenlijk pakiko, pa ki motibu dòkter a manda bo eigenlijk pa ku Favi. Anto esei ta e tarea di e terapia di revalidashon. Anto e ta hasi chekeo bista práktiko pa asina e por wak kuantu prosenta, kuantu Prosentahe di bista ainda bo tin. Anto pa ku e prosentahe ei e por duna bo konsehonan spesífiko ki medio ousiliarnan bo por hasi uso di dje, si un lupa lo por traha òf no i kiko e por rekomendá bo. Banda di esei e ta duna guia tambe di orientashon i mobilisashon, esei ta e famoso garoti ku bos nos ta stimulá hopi, hopi bia un persona ku tin un limitashon bo ta wak ku e garoti. Tambe ta hasi diferente trainingnan, e ta hasi workshopnan di teknologia. Hopi kos a base di lokual e momento ei e doelgroep ta pidi. Hopi biaha tambe e muchanan na skol ta hopi bezig ku teknologia pa nan por funshoná den nan klas. Anto tin kosnan ku e AOB'ers ta ripará ku e mucha mester èkstra steun, èkstra lès riba dje. E ta aserká Sari. Anto Sari ta duna e e tipo di workshop les ni pa e mucha por sigui desaroyá den e parti ei. Braille les, workshop na trabounan, workshop na skolnan, karusèl, etsetera. Mi persona mes ta e trahadó soshal. Ami ta hopi mas bezig riba e parti e tereno social. Un cliente mester un cas. Ok, ban splik'el kico ta e proceso di FCCA. FCCA tin su proceso, pero den FAVI nos tambe tin e proceso cu kico nos ta verwacht di e cliente si e kier e sosten pa cu e proceso ey. Paso e no ta simplemente nos ta bay FCCA anto e persona ta haya un cas, pero si e haya e cas financieramente con e ta budgeteer pa e por mantene su necesidadnan basico fin di luna cu e por mantene e cas. E parti di trabou nos a wak cu ta bin hopi den mi parti awoki cu hopi persona cu problema di bista na pia di trabou. Nos a ripara antes hopi clientenan ta bin Ora ku ya kaba nan a skohe e desishon di bai langdurige AO, abilidatnan a bai atras, ta uno, òf a presentá un pakete nan a tum'é sin pensa pa nan no keda man ku nada, a resultá despues ku e pakete ta kaba i nan no sa kon pa sigui. Pero último lunanan òf ban bisa último aña aki, nos a haña hopi persona ku ta na pia di trabou ku ta diskubrí e Problema, pero ta aserká Favi pa wak kon Favi lo por yuda nan pa tòg keda na e pia di trabou. Anto esei nos ta haya hopi bon, pasobra no ta djis ku bo tin un problema di bista, entonces esei ta hopi importante pa komunidat di Aruba sa, no ta djis ku bo tin un problema di bista òf bo ta siego, esei ker men ku bo no tin derecho di traha. Korekto. I kon bo ta haña ban bisa den dia ku kisa menshoná na pidi trabou boso na ta deskribí esaki anto bo ta haña de parti di e organisashon òf kompania kaminda nan ta traha ku tòg nan ta duna un sosten pa e persona por mantené su trabou anto adaptá sierto kosnan pa por yuda nan? Yes. Nos mester kòrda tambe ku hopi biaha e persona den e organisashon òf den e trabou tampoko no tin informashon. Tambe ta crea miedonan. En al final locual cu tur hende ta druk bezig, locual cu nan kier ta e meta final ta importante, e meta di kico e persona tin cu produci. Pero una bes cu e persona me bin Favi, Favi ta puntra e persona si e kier pa nos bin na su pia di trabou, anto duna informacion uno. Un bista kiko eigenlijk bo problema di bista ta. Anto esei nos tin diferente brilnan di simulashon ku bo ta bistié, anto bo por wak ongeveer i sinti e problema di bista kon e persona ta wak diariamente. Nos ta duna karusèl, pero tambe ta intervení kiko ta e atvisnan pa ku medionan auxiliar. Computer tin ku wòrdu adaptá, ta preferibel si e por traha sin lus òf ku lus, kontrast. Pero e ta dependé di kada situashon di kada persona, pasobra kada limitashon di bista tin diferente. No, mi ta kere si ta bon to bo sa si boso ta ègt ta duna e aporte ei dor di bai duna informashon ban bisa na e doño di trabou òf e management team pa splika nan boso esaki te i laga nan usa e bril tambe mi ta kòrda anos mes na universidat ta haña e eksperensia aki bo ta keda mende ok wow bo no ta pensa ku e situashon por ta asina i e ta varia diferente kaso. Mi ta kere pa trabou no solamente pa e hende muhé pero e hende hòmber tambe de variashon di edat. E por un persona yòn ku a deskubrí esaki anto nan ta pensa ai mi tin limitashon anto mi tin ku bai sinta na kas. No, bo ta yuda nan pa por adaptá na e estilo di bida ku nan tin ku bai tin nobo. Sí. I hopi bia preguntanan ku nos ta haya na Favi i mi ta sigur Nati por ta Nati por Splika un tiki mas esei ta si pero e persona no por biba su so dikon bo sta tin ku buska yud'é ku kas etcetera pero nos tin klientenan kompletamente siego aki na Aruba ku ta biba nan so i mi ta sigur ku nan bisianan sa ku nan ta siego dor ku nan mes a bisa e bisianan pero e ta un proseso di kiko e persona kier kiko su abilidatnan ta tambe paso Bo por haña un persona ku mi kier biba mi so, pero mi ke keda sintá den e stul. Anto esei no ta biba independiente, e ta give and take. Nos ta stimulá bo, pero nos ta verwagt tambe ku nos ta haya sierto, ku abo ta kontribuí ku sierto aspektonan pa ami por sigui guia bo òf Favi sigui guia bo, pero abo tambe ta wak e fruto despues di un par di tempu. Entonces importante pa nos ta. Ku nos ker siña e persona pa ora ku nos no t'ei, nan por sigui. E no ta ku konstantemente, bijvoorbeeld nos tin un kliente biba su so, e ta kompletamente siego, e ta biba na piso ariba, e no ta ku konstantemente lo nos mester yama, haya un yamada pa e por funshoná. No, e ta biba pa ku kualkier persona. Anto esei ta importante pa eifo sa tambe ku e persona por, e ta hasi mesko ku nos tur, pero tin sierto kosnan tin ku wòrdu adaptá pa e por funshoná na e manera ku e ta deseá. Mi ta kere si ta algu hopi importante e parti di krea independensia na nan. Even though ta un, bo a bisa e ta un proceso pa prepara nan pa nan yega na e nivel, pero tog cu nan no ta bay keda constant, mi tin cu yama Fabi, mi tin cu yama Fabi, mi tin cu yama Fabi. No, cu nan por biba un bida trankil cu e estilo di bida aki. Y tambe mi ta kere pa nan lo ta great pasobra nan ta bisa, ok, mi por tin mi mesun privacidad, mi ta trankil na cas, pero mi ta kere pa P'esei mi, mi lo kier sa pa bo, Naftali, con esaki ta bibando bo so I mi ta kere pa bo famia por ta lo tabata diferente ora bo bisti no, mi ke biba riba mi mes. Ya, eigenlijk mi no ta biba mi so, mi ta biba na kas di mi suegra. Awor mi haña mi kas, mi ta biba ku mi yu, ku mi pareha. I nos ta biba manera un famia normal, lanta mainta, prepara pa bai skol, traha su pan, yud'é ku su lèsnan. Ya, ami esei no ta hasi esei. Pero mi pareha si, pero nos ta bai su les di futbol, mi yuda bai futbol, dus gewoon bida normal manera tur otro hende. Si ta dura mas hopi pa nos of pa ami anto hasi cierto konan ku ya por ta un hende ku tin bista lo hasi mas lihe, pero nos ta gewoon hasi normal, dus tur kos normal. I e ta bon pa nos ta nos mes, nos no mes un privacidad, nos mes un luga, mi sa ke ta di mi, awe mi ke hasi pone mi kas un manera, mi stal un manera, Ta mi ta disidí ku mi ta hasié na mi manera so. I mi bisinan tambe tur sa ku mi tin problema ku bista. Des mi tin koperashon di ful banda e hendenan rònt di mi. Sí. Mi ta kere si e ta great tambe pasobra e ta manera nan ta bisa bo sa bo tin bo privasidat pasobra bo no ke bai keda den kas ku suegra No tampoco. korekto. Pero tòg ban bisa in case of anything bo bisinan por ta pendiente i plus Sí bo sí ta sí. un Un cliente activo tambe cu bo ta duna bo support na esunnan cu por apenas ta cuminsando den un proceso asina aki tambe. Correcto. Asina mes. Anto e importante ta tambe cu e guia tin cu bay den un forma cu e cliente mester sigui riba su mes. E no por keda pa semper golga na Favi den e sentido cu pa cualkier responsabilidad Favi lo mester tuma over, pasobra awor ki nos tin registrá kuater shen i piko persona, nos tin por ta un shen i piko aktivo, pero nos ta ripará ku durante aña e edatnan ta kuminsá baha tambe. Pasobra nos ta bira mas konsiente di Kontrolá nos salú den sentido di tin otro problemanan ku salud ku por akoshoná e problema di bista. Anto esei nos ta wak ku e edat ta bahando, tin e problema di bistanan ku ta hereditario. Pero banda di esei tambe ta hopi importante pa e personanan efo sa ku Favi ta habrí pa tur persona. En bo no mester tin un problema di bista pa bo aserká Favi. Pasobra esei ta un tendensia ku nos ta ripará tambe ku hopi biaha si bo no tin un familiar bo no ta hasi bo no tin interes pa ku e informashon aki. Pero un problema di bista por toka nos tur. Un auto, un persona ta haña un accident, el a perde su bista, of bista a wòrdu limitá. Bo ta haña un stroke, un CVA, bista a wòrdu limitá. Anto eseinan ta kosnan ku tin bia nos no tin kompletamente den nos man. Sí, no, mi ta kere e ta hopi importante. Anto un di esaki ta informashonnan ku durante e feria ku tabata tin Promove Salud i Bienestar mi a wak tambe ku Favi tabata tin presente, kual ta hopi great i ku boso a komparti informashon. Mi ta kere un punto ku bo a bisa ta hopi pa focus riba dje ta e facto di e edat. Hopi biaha nos tin e misconception ku ta na edat grandi so esaki por pasa, pero e por pasa na edat yong. Ma mi sa Nadia ta un di e personanan ku a nase ku esaki, e por ta algo di genetisch, e por ta un kos ku bo a develop despues. Pero e fact cu nos como comunidad Aruba en general mester ta eigenlijk na altura di e organisacion aki. Pasobra bo no sa ki ora algo lo por pasa, e ta toca na bo porta, anto ata bo den un situacion cu por ta bo no a verwacht. No solamente abo, pero bo familiar. Bo a mester si ami tin un famia of un amistad cu ta den e proceso aki, ami tambe lo kier sa ta na unda mi lo por haña informacion pa mi por duna un support. Asina mes. Y hopi biaha esey ta un algo hopi importante, e support. Banda cu e persona tin un limitacion di bista of e ta completamente ciego, su support system ta hopi importante. E lo bay yuda tambe con e persona ta sigui bay of e ta keda tranca. Tin biaha nos ta mak mey personanan, familiarnan cu E ta hopi mas fuerte pa e famia e perdida ku e kliente me. Anto esei ta stroba e kliente di surpasá e situashon. Pasobra e ta bezig ku su mes, pero e no ta tende di otro bandanan tambe ku it's okay. E ta tende manera, oh my God, awor si bo no por bai hasi nada mas. Famia ta kohe sak'é fe su kas, hink'é den su kas manera kos ku nunka e no a hasi nada den su kas. Bo no por mishi ku stof, bo no por bai kushina, bo ta kima e kas. Dus ta kosnan ku konstant ta bin, anto ta tur tipo di trainingnan ku nos ta duna e klientenan. Pero banda di esei tambe nos ta hasi kombersashon ku famia pa famia por komprondé ku e no ta e final di e bida. E ta, manera nos ta bisa na Favi, bida no a kaba. Bida a kambia. Anto pa nos sigui den e kambio, nos mester wak kiko ta e toolsnan ku ta nesesario pa nos sigui bai. Pero nos mester tin e backup tambe ku por brinda nos e tools i por motivá nos ku e tools si ta importante pa usa. Pasobra si nos tin tur e toolsnan, nos mes ta pèrdí i nos no tin backup pa yuda nos ku esei tampoko. Dus e support system, bo nos ta ègt wak ku ora ku e support system ta hopi mas fuerte, e ta yuda e kliente surpasá hopi opstákulo hopi mas lihé. I ban bisa den kaso di Nati, kiko ta vooral ora bo wak ku e klientenan ku ta bira aktivo ègt nobo, kiko ta preguntanan nan hopi frekuente ku bo ta risibí tokante di bo sa biba ku un bida ku a wòrdu kambiá? Komo ta hasi bo kosnan? Esei ta manera, komo por? Dikon? Komo ta hasié? Pero e ta bai ta meskos nos tur. Tuma gewoon un tiki mas tempo, pero ta manera nos tur ta hasi nos mesun konan. Nos tin nos bida y e bida tin cu sigui. Nos no por keda cera un caminda sinta laga hende yuda nos of depende riba hende, so. Sí, awor mi ta hari pasobra ora mi a drenta Favi nobo nobo, un di mi prome experiencianan ta ta cu un mama ta warda mi yega pa e por Purba di konvensé mi pakiko mi tin ku bai laga su yu biba su so. Pero no ta ami ke laga su yu biba su so, su yu ke bai biba su so. Pero e no ta komprondé e importansia soshal emoshonal tambe pa kualkier persona di un edat yòn manera di Natinan pa por sigui i tin su mes un independiente. Dus nos tin anto e e historia ei semper mi ta haña asina nice pa wak pasobra e tabata un guia di tres aña anto e metanan a wordo cumpli cu despues di tres aña bo ta cera e caso anto bo bo ta wak cu e persona por sigui anto hopi biaha e ta cu tin cosnan cu e persona cu tin un limitacion di bista of ta ciego tin cu bay regel mas. Por ehèmpel, mi no por kore un outo, mi ta skohe, no, mi no por bai einan pasobra mi tin ku dependé riba hende, mi no tin outo. Òf mi ta bai regel den un manera, oké, awendia manera nan ta bisa e taxi pirata ta hopi na moda. Transporte públiko no ta geregel aki na Aruba manera ku mester ta ku unda ku bo sali bo por haya un bus anto bo a subié bo bai bo destinashon. Riba na e orario ku bo ta Yes, òf den bo famia mes buska un persona ku bo ta ku bo por aserká ku bo ta regel pa e kosnan nesesario. Bo sa ku un biaha pa luna bo tin ku bai hasi kompras. Palabrá un buddy, palabrá ku un familiar, un bia pa luna, ora bo bai hasi kompras, mi por bai hasi kompras ku bo, bai haya un lef bai yega. Awor otro pregunta ku nos ta haya, pero ki nan ta bai hasi, kon nan ta hasi hasi kompras? Tin diferente manera. Tin cliente ta haci diferente manera. Tin e clientenan ta wak ainda, nan ta usa medio auxiliarnan. Tin esun cu no ta wak, pero ta conoce e producto. Dus e mester djis e ayuda, bo ta dunele, e ta ta bisa bo, esaki no ta e marca, of ta e marca su boter a cambia. So ya ta conoce e figura, anto toch e ora bo ta involucr'e den e proceso, pero tambe bo ta dunele e e chèns pa sa kiko nobo tin riba e merkado, over di preis, di marka, i esei ta parti di nan desaroyo tambe. Sí, dus e no un kos ku bo a bisa bo tin ku e situashon aki a a kambia nan bida, oke nan ta bai sinta na kas anto bo a bisa wak muraya, no, bida ta sigui, si nan tin ku bai hasi nan kompras na ora di bai laman. Ora di bai concierto, kere mi orea nan ta fanatico, nan ta gusta un concierto, dus bo sa con nan asina, bo sa mi ta haña ta hopi importante pa nos por kibra eigenlijk e glass ceiling di asumi cu e personanan aki nan bida a vries pa un momento y nos ta limita kico nan ta solamente e visual, dus e vision di nan ta gewoon limitacion. Esey te Pero bida ta sigui ku e adaptashonnan, pero mi ta haña komo Nati ta un bunita ehèmpel ku bo a sigui, bo tin bo famia, bo tin bo responsabilidatnan komo mama, komo pareha, e ta sigui bai dor. Bo sa of course bo tin bo hendenan dependiendo di bo, bo sa nan ta keep in touch, dus. I na Favi nos ta krea diferente proyekto tambe, pasobra Favi no ta kere den Ku e klientenan mester sinta, warda, tempo yega, anto e bista sigui bai atras. Favi ta kere e bista ta limitá, e bista lo keda asina òf e lo bai mas atras, pero ki otro abilidatnan nos por laga yuda nos klientenan deskubrí? Ki otro kosnan nan por hasi manera komunidat sa? Si dos siman pasá nos tabata tin e famoso Dare in the Darkness. Dare in the Darkness ta un un proyekto ku a kuminsá seis aña pasá na Favi. E ta letterlijk bo ta kome den skuridat. Anto e bunita di e proyekto aki ta ku e klientenan ta forma parti di dje. Anto hopi bia e personanan ta bin anto nan ta pensa ku ya nos a bai na Asia Giannis Edition wowo ta pa. En bèrdat ta tin un Giannis Edition dus Asia wowo ta pa pero esun di Favi ta letterlijk kome den skuridat. Dus bo ta bin kome den skuridat pa bo eksperensiá Kon un persona ku limitashon di bista òf kompletamente siego ta biba diariamente? I pakiko mi ta menshoná limitashon di bista? Pasobra tin persona ku tin limitashon di bista ku den dia tòg nan por yuda nan mes, pero anochi nan ta bira blind dor ku e skuridat ta asina hopi ku e ta afektá nan, nan ta yama nan nachtblind. Ante ora ei den dia tin e bista ainda atrobe. Dus tin diferente situacionnan cu ta presenta daya. Si nos papia, nos ta papia henter dia bay. Y loke bo a bisa tambe ta tocante di esun di Dirk in the Darkness cu nan por eigenlijk bay na restaurant. Casualmente tin algo cu mi ta ta wak algun siman pasa cu na New York eigenlijk tin tres restaurant cu a bira sumamente popular pasobra e concept ta ta den skuridat. Motibu di nan ta ku e yu di un di e doñonan eigenlijk tambe tin visual impairment desde edat hopi yòn, anto e tata disidí di tin un restaurant pasobra e yu semper a kere bira un chef, el a disidí di habri un restaurant anto esei ta e concept. Anto e ta hopi popular, mi lo zòrg pa mi por link esaki tambe den e podcast pa nan por esunnan ku ta interesá pa bai esaki ora nan ta di biahe, pero ta gewoon pa duna hendenan tambe oportunidat pa wak kiko esaki ta, ku ta algu ku ta day to day pa hendenan. Rond di mundu tin diferente de restaurantnan aki, dus e ta un konsepto ku nan ta hasi hopi uso di dje pa konsientisá eifó over di e personanan ku limitashon, ku nan tambe por i nan tambe por hasi diferente otro kosnan. Sigur ku si. I nos wou a bisa selebrashonnan ku boso tin. Ki temporadanan boso ta bai tin aktualmente desde awor aki den e siguiente plannan ku Aruba eigenlijk lo mester sa di dje pa nos keda den verwachting? Ke manera awor ke nos a pasa un un september manera nos ta bisa na Favo un september to remember, un september hopi druk, hopi heavy, pero dushi paso anos ta kustumbrá ku ora ku augustus bolter tur kos ta bolter boka abou manera nos ta papia den nos tal paso e. Kosnan ta sali manera rais di mata di tur kaminda, anto bo tin ku purba di tòg pone prioridat i sigui pa kaba e aña. I prioridat kier men pa pone kla kiko e momento ei ta mas importante. Paso nos tin nos proyektonan, nos tin nos klientenan, pero nos tin un tim di ocho hende. Dus tur kos tin ku drai dor di nos mes y e clientenan no por keda un banda djis p'e proyectonan. Pero e proyectonan mester t'ey pa yuda e clientenan pa nan por sigui bay tambe. Awoki nos ta bezig dia diesinco ka pasa ey tawata dia internacional di garoti. Anto hopi biaha nos ta celebra esey cu cliente, bo por a wak nos riba caya, nos a duna workshop na e clientenan. Nos tabata den e There in the Darkness, e aña aki nos a focus mas pa e clientenan ta eyfo. Hopi bia anos tin e experiencia den e guia, pero e cliente tin experiencia den e mundo di limitacion, paso e ta bibe. Ni cuanto anos haci, anos no por, nos no ta e persona concerni pa splica e comunidad kico esey ta sinti. Anto ultimo añanan nos a ripará, anto p'e aña aki nos a kuminsá pa por en plats ku anos bin pafó, nos ta bin pafó, nos ta papia den prensa, pero e kliente tambe por papia i konsientisá e komunidat eifó i duna e informashon kiko eigenlik un bida di un persona ku limitashon òf kompletamente siego ta. Asina e por yega mas tambe na e persona ku ainda ta eifó, abo ku ta eifó, Ku tin e miedo di bin favi, ku bo tin e miedo pa bo wòrdu gestèmpel. E no ta ku bo bin favi bo ta sali den tur e prensanan. No, bo ta bin registrá na favi si bo kier ta aktivo. Tin biaha bo mes no sa kiko bo nesesidatnan ta, pero ku un simpel kombersashon ku e trahadó soshal nos por duna bo konsehonan i konsehonan pakiko. Paso maske ku nos ta wak Kiko ta importante pa bo? Mi ta pensa ku nos no por bai hasiel e pa bo. Pasobra si nos ta hasiendo algo ku abo no ta konsiente di dje i nos ta bai bèk na e aseptashon ku bo no ta aseptá, anto e ora aki un par di tempu nos tin ku bolbe hasié pasobra anos a hasié pero abo no ta ta kla p'e. Esei ta eigenlijk hopi bèrdat. Si nos por a invitá Gis pa e persona dor ku bo a bisa tambe ku ta bai tin kampaña pa buska voluntarionan tambe. Unda nan por eigenlijk akudí? Si tin un number di telefòn, si nan tin ku subi riba Facebook, si tin un wèpsait, unda nos por tuma kontakto ku bosnan? Pa Favi, bo por bo por aserká Favi kompletamente, bo por yega na Favi di ocho or pa sinku or durante e durante di siman. Tambe nan mi kohe e number di telefòn un rato. Mi sa tambe ku awor aki aparte di efèkto ku boso tin Facebook, Boso tin tambe Instagram, mi a wak ku Favi underscore Aruba ta Esei na boso mi ta bai Instagram. speak un rato pasobra mi no ta. I aparte di esei mi ta ta surprise ku tambe Favi tin su mesun TikTok ku mi ta mene ok ni ami no tin TikTok dus mi ta loving it. Si, ultimo nos ta ta bezig ku un proyekto anto from nowhere nos a bisa Ey, pakiko nos bai habri un TikTok? Pasobra tòg e riba bo por aserká un otro doelgroep. Instagram tambe ta di otro doelgroep. Facebook ta di otro doelgroep. I al final nos ta traha di sero te ku ora e persona no ta ei. Nos último kliente a ku ta aktivo a fayesé ku 94 aña. Dus. I bo ta wak tambe e generashonnan ta varia den ki aplikashon di media sosial òf plataforma nan ta hasi uso di dje. E generashonnan mas yòn, e tienersnan ta hopi riba un TikTok, e generashon mas bisa e millennialsnan tambe ta hopi riba un Instagram, anto tambe ku variashon ku Facebook. Dus bo sa algun di nos e ta varia, dus bo mester sa kon pa Touch base ku kada un di nan pa informashon ku bo sa ken òf pa bo por buska voluntarionan òf hende ku ta gewoon interesá pa sa mas pa manda boso pregunta ku nan sa na unda pa bai. Pero nos ta duna Gise palabra. Sí. Por tuma kontakto na Favi 582 52 22. E importante esei e ta. Bo por wak riba Favi su Facebook, bo por inbox nos, nos ta haña message, bo ta laga bo contact, nos ta tuma contacto cu bo. Favi su Instagram, Favi Aruba, y Favi su TikTok, Favi 19 shete kuater. Dus. Subi riba Favi, like, share, bo por wak kon aktivo nos ta vooral den e parti di aktividat. Dus esei hopi biaha bo ta wak riba Facebook, pero tambe nos tin e parti di e guia individual ku pa nos e ta hopi importante pasobra si e persona no ta soshal emoshonal trankil pa ku nan problema di bista i nan no por haya e ayudo pa e kaminda pa aseptashon, e ora ei nos no lo tin nan largo tampoko pa durante aktividat. I durante aktividat nos por opservá nan i nos por stimulá nan pa nan baha hasi hopi mas ku nan por. I ban bisa organisashonnan, kompanianan òf hotelsnan, e gruponan ku ta deseá di tin ban bisa un dia di informashon, boso lo por pasa pa duna nan ban bisa un mini workshop òf informatiedag over di esaki? Sigur ku si. Eseinan nos ta hasi konstantemente, manera awoki mes, e simana ku ta bin ki nos tin padvinderij, nos tin un hotel ku a invitá nos, Nos tin un grupo grandi na un doño di trabou ku a invitá pa tur persona sa kiko ta hunga un ròl den e bida di un trahador ku tin e problema di bista. Pasobra hopi bia e tendensia ta tambe no ta gaña ta gaña pasobra e tin e garoti òf e ta wak ainda pasobra ata e mes por hasi su kosnan pero e persona su bista ta limitá ku ta strob'é funshoná ku e mester un medio ouksiliar pa e por funshoná optimal. Correcto. Y Nati, si bo por invita e comunidad di Aruba, esunnan cu por ta no a no a yega na porta di Fave hinda cu ta interesa eigenlijk di sa mas? Wel, ta invita tur esnan, o ya, e pueblo en general, pero esnan cu tin problema cu bista, cu ta sinti nan mes par di preocupacion, dus pregunta, whatever, pa acerca Fave y lo kita tur bo duda y si en caso bo ta join, tambe ta welcome. Sigur, sigur. Mi ke bisa na ambos di bosan his ku na tin hopi danki pa te awe nochi ku nos. Mi ta sigur eri ku ora ku nos bai post esaki anto e e episode bai live nos ta bai pone boso number di telefòn tambe, boso Facebook, e Instagram i e TikTok pa e hendenan por volg boso pa nan like i share boso paginasnan tambe. Mi ta kere tambe pa no de parti di nos, nos kier ègt invita e komunidat di Aruba, personan ku ta interesa di sa mas informashon, no lubida di manda nan un mensahe òf simplemente yama nan si boso a disidí di haña ba mester un dia di informashon, un workshop di Favi òf boso ke dis pasa bishitá nan tambe na nan organisashon, bo por hasi esaki dis tuma kontakto ku nan, hasi bo afsprak, anto nan por ta mas di kontento di risibí bosnan. Pa esunnan ku ta deseá di bira un voluntario, No lubida tuma informacion pa asina bo por wak na unda abo por duna bo aporte tambe pa e comunidad aki. Ok? Mi ta desea boso tur un feliz anochi. Esaki tabata Chasing Health y nos lo topa proximo bia. Pasa bo nochi. Igualmente, cora cu Favi tey pa boso tur.